fé lakèy konm dan lékol ? Larmé, dan larmé, nou. Larmé ? Bin, sa donn lo san. Ah bon, dakor. Ah, ou fé pa larmé, aou dèrnié. Ah, non. Gèt la, aou dèrnié. Hein, aou dèrnié. Sa va, bon ? Oui, sa va, trankil. Néna demoun la, zordi ? Bin, néna demoun, banna i sort Sin-Pièr, i sort in pé partou dan La Rényon. Néna in gran komik shé la, é Farid Toulkanon. Ah bon ? Apré, néna in ti fi dan lo fon laba, ma koni ali, kan li té jenn, té vien lékol Butor. Ah. Sé moin mi koné pi son prénon. Ah. Mélodie. Mélodie. Mé bon. Sé in tré la mizik sa, non, Mélodie. Talèr ou shant in pé pou nou. Voilà. Lé bon, mèm si ou va banna alor, hein. La, néna tout le moun lé la. Alor, néna kisa, sé ou banna i apèl le metteur en scène aujourd'hui, la ? Ouais, mé sa, nou sa kuiziné. Hein, vien in ti pé pli pré, parske omoin konmsa, ouais, pou kouzin, nou sa kuiziné. Zot dé sa kuiziné zordi. Oui. Hein, é zot la pa ni tousèl, zot la ni avèk banna, Mélanie, nou koné. Mélanie ? Mélodie. Mélodie. Marie-Juliette. É Marie-Juliette, aou sé ? Ishan. Ishan, aou ? Richard. Hein ? Richard. Richard, Richard osi vien talèr avèk nou. Gran Farid. Koman i lé ? Frédéric. Frédéric. Skeno. É apré ? Lucas. Lucas, hein ? É li sé Arbon. Oui. Hein, laba, zot i koné. Ma la vi zot prépar tout la tab, atèr la, konmsa, la, bon, la, sé solman lé zépis, la, hein, out fé d'boi lé alimé laba, donk nou koné ke sa fé in afèr fé d'boi. Ke sa fé koi konmsa zordi ? Sa fé in rougay kabri. In rougay kabri ? Oui. É tipik di sid, sa, hein ? Oui. Demoun Sin-Pièr, demoun Tèr Sint, zot, hein ? Ouais, Tèr Sint, sirtou kartié pèshèr. Ah, ouais, ouais. Sa, pèsh kabri gran matin, tout. Ah, la tchèk gran matin, tout. Ouais, é kabri avèk lé zin, konm la. Bah. Apré, sa fé krab mélanzé èk krevèt. Ouais. An koi, an sos kréol ? An sos kréol. Ouais, ouais. La pa masalé zordi. Ouais, ouais. É Ishan va fé in kari poulé kréol mèm. Kréol mèm ? In ti kari poulé kréol. In ti kari poulé kréol. É avèk in sos piman su la fin. Lé bon ? Dakor, alor. Hein, in ti pé de ri, in ti pé de grin, in kari kréol, koi. Kari kréol. Lé bon, alor. Sa, ah, zot i donn in kou d'min ? Non, on donne un coup de main. Nous, c'est les commis. Les commis ? Voilà. Oui. Dakor, alor, hein, les commis. Pas les comiques, hein, les commis. Les commis. Les commis, hein, les commis, hein. Mé bon, é azot, zot i fé koi dèrièr la ? Ah, nou, spé kui. Zot i spé kui ? Bah, lé bon, alor, i fo sa, ah bon, in pé d'aspé kui, hein. Sa, sé konm dé sèl, sa, dan le kari isi, apré, pa bon. Na skeno, talèr sa, sé skeno. Sa, je sais. Lé bon, alor, bin, ékout, nou komans tout de suite parske lèr la fini in ti pé tar é ke kabri la, i pran le tan in ti pé pou kui sa, hein. Ah oui, sa, pou le péi, sa. Sa, péi. Lé bon, alor. Hein, ou pé pa tir dan fon la kour, la. Ah, non, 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 lé bon. Zot la pa tir in ti kou dan fon la kour, sé Ah, c'est trop beau. C'est beau, la rivière, il fait beau. Rien à voir avec la télé que... Ah bon ? Ah, dakor, alor, ok. En réel, c'est plus grand, voilà. Hein. Voilà, nou, la nature est trop beau. Ah, si ou vé, moin, nou fé pa de problèm. Moin, vi, nou néna 2 hectares de pié banane la. Donk, nou néna de koi, hein. Mé bon, nou sa komans, nou sa lès in kou d'poulé, moin, alor. Oui, bah oui. Parske ou la di konmsa, ou pèrd pa le tan, sa, dèk i ariv, ou komans tout de suite. Koman i pèrd pa le tan, koman midi nou manz. Mé bon, é apré la, ah bon, i fodré mi sa di, bin, in ti kou bann la, tout demoun i gard anou la. Na in pé demoun arèt film demoun, film rienk manzé. Bin, kan, bin, lé fé pou filmé manzé, tout zafèr lé fé pou filmé. Mé fo filmé in pé demoun osi. Bin oui, de tout fason, fo lès demoun kozé. Demoun, Bondié, tanzantan, in lang pou kozé. Hein. Nana in bonpé i èm kritiké, nana i moukat, nana i zafèr, bin, lé pa grav, sa. Lé minorité, sa, hein. Lé pa grav. Si sa, na in. Bin, si sa, na in, bin, l'ON la, l'ON la. Bin, l'ON, ou fé pitié, sé moin, hein. Alé, té, bonne journée, sa tout, é la kuizine i komans. Alor, ou fé in big up pou l'ON édmi ? Big up pou le moun, mi apèl sa in moun in pé, nafèr, mi koné pa si li la anvoyé oubien nafèr, parske li plane si moin toultan, mi koné pa li kisa li lé, mé mi koné son non. Bon, lé pa grav. Épi li plane dési ou, parske sa, bann moun lé zalou, kan i voi in moun i avans, si i voi pa demoun i avans, zot. I vé voir demoun rokilé. Mé lé pa bon, té, donk, tout, i fo nou avans, tout demoun lé la, i fo i avans, non ? É arèt pléré, souplé. Mèrsi. Hein ? Lézot fé parèy. Lézot fé parèy ? Bien. Lé bon, alor, hein ? Montré alor, moin, fé pitié demoun, hein ? Alor, film rienk la kuizine. Voilà. Hein ? Mé sa, na dot télé ki lé bien fé, fé konmsa. Bah oui. Alor, é pi la, zordi, nou lé dé asosiasion, asosiasion Nout Léa, oui. Tèr Sint. Nout Léa. Oui, Nout Léa. Nout Léa. Notre lieu d'écoute et d'accompagnement à Terre Sainte, voilà, qui œuvre dans l'économie sociale et solidaire. D'accord. Et puis ma collègue. Bah, nous, c'est l'association, la SBE, c'est Amicale Santé Bien-Être. Oui. On propose toutes les activités, on organise des voyages, les dîners de gala, dîners, repas de fin d'année, enfin voilà, ouais. D'accord, alors. Expo vente aussi des produits bien-être naturels. D'accord. Et à quel endroit il est, ça, Saint-Pierre ? À Terre Sainte, moi, je le fais avec elle, à l'hôpital, à la cafétéria. D'accord, alors. Au CHU. Beaucoup d'adhérents ? Oui, il y a quand même beaucoup d'adhérents. Oui, on a pas mal de bénévoles et d'adhérents. D'accord, alors, ok, alors. Bon, mi sa oir in ti kou le poulé, i tann dékoupé, sinon sa, mi oi pa koman i dékoup son poulé, parske i paré dan le sud, i dékoup poulé diféraman, la. Tout à fait. Ouais, alé oir, hein, alé oir, hein. Hein. Mi vien in ti kou dèrièr, la, pous in ti kou la poubèl, hein. Sa, sé in poulé. In poulé la kour, sa ? Bin, poulé la kour, sa. Poulé la kour, sa ? Oui, bin. Hein. Mé bon, alor. Hein ? É la, ou sa fé kui ali a la kréol ? Oui, a la kréol. La di domoun dan le sid i mèt pa tomat dedan, lé vré sa ? Non, pa tout. Ah, moin, mi mèt, moin. Ah, ou mèt, ou ? Oui. Ah, lé bon, alor. Donn in ti gou an plis. Donn in ti gou an plis. Ouais. Lé bon. Ok, alor. Lé bon, koup pa out min. Non, inkièt pa. Lé bon. Mé la, sa ou dékoup lo poulé, alor, mé i mèt la pat tout dedan, ou alor ? Oui, mèt la pat tout. Ah bon, bon, tout ti morso lo poulé. La tèt osi ? Non, la tèt, non, mèt pa. La tèt, non, parske la, mi voi néna la tèt la, mé bon, la tèt, i mèt pa, hein. Non, mèt pa la tèt. Bon, non, in moun sra kontan, Toto, i ariv in instan, i sra kontan, parske li di konmsa, ah, li mèt pa la tèt dan kari, machin, li. Non, moin, mi mèt pa la tèt. Sa, i donn lo shien manz. Bin, néna bonpé shien isi. Vré shien, hein ? Ah, ouais, ouais. Voilà. Non, parske néna lo shat osi. É bin la, domoun la di amoin konmsa, arèt film lo shat osi. Mé bon, mi la film lo shat, moin. Lé bon. Bon, mi lès aou alor. Ou anlèv lo ti trik su lo skorpion la ? Hein ? Fini. Non, lo ti trik dèrièr la. Ah, voilà, sé sa mèm. Hein ? Voilà. Lé bien prop, lé bien prop, hein ? Lé bon alor, ok. Mé la, sa prépar lé zépis alor, hein ? Hein, néna koi la ? Néna lay, néna zoignon, néna, hein, rogard kan zot i prépar zépis la, hein. Lo kuizinié, kosa li fé, hein, li mèt son dé min si son bra konmsa. Hein, épi li atann. Apré li atann. Mé bon. Sa prépar lo kabri ? Ouais. Ouais. Sa li, la, sé bien dékonzélé. Ouais, ouais. Lé bon. É apré, épi la, lo krevèt lé la. Oui. Nou la pa vi lo krab. Lo krab, lo krab osi lé la. La, lintérièr. Mé lé bon, nou va voir ali in instan, kas pa la tèt. Hein ? Lé bon. Lo krab a lintérièr. É voilà lo krab. É sa, krab la rivièr sa, non ? Bin. Hein ? Oui. Bin. Ah, pèsh sa, bin, Sin-Lé. Sin-Lé, ou la pèshé. Sin-Lé, dan la rivièr, la krab, alor. Oui. Sa, ti sa, néna krab konmsa dan la rivièr. Bin. Sa krab lé fré. Ouais. Nou va fé in mélanz dé dé parske la pa gingn asé krevèt. Ah bon, apré, fo manzé èk la min, sa, koman krab konmsa la. Oui. Hein, i gingn pa manzé èk kouto, sa. Koman sa manz in fèy fig èk la min ? Ouais. Èk kouto, foursèt, manz èk la min. Ah, i manz in fèy fig, alor, zordi, alor. Oui, ba oui, in fèy fig, sa, ouais. Ah, mé non, non, sa i manz, hein. Bon, lo van souf in ti pé, la, in pé lé kasé. Oui. Alé, lé bon. Sé fini préparé la, hein ? La ou sa fé, ah, la, lot kabri lé o fé la. Oui, ma mèt in ti pé sèl, poiv, lo tin. Sèl, poiv, lo tin. La, sa i zèt son ji. É ou pé mèt in ti sitron dedan ? Oui, ma mèt in ti sitron. Ah, bin voilà, i fo mi souf aou mintnan, hein. Voilà. É la, la, sèl, poiv, lo tin é sitron, hein. Ouais, in ti pé sitron. Mé mèt pa masalé. Ah, tout de suite. La, ou fé anlèv son lo la, non ? Fé anlèv son lo, sa, ou koné kabri koman i lé. Ouais, sé la baz pou mèm fé masalé. Oui. Hein, mé la, ou sa pa fé masalé, ouais. Sa fé in rougay. Lé tipikman dan lo sid. Tipikman dan lo sid. Hein, in rougay sèrvis, kabri, hein ? Landmin sèrvis, la rate in pé. Landmin sèrvis. Oui. Hein. Épi, ah, mon kouzin osi, la, oh. Hein, é donk sa, sé in pla pou gat ton sèrvis, sa. Oui. Lo lindi matin, zoignon. Hein, lo matin, koi, té manz rienk la trip, kan sa va. Non, mé konm la trip, konm dan la trip, ouais. Ouais. Mé i fé pi masalé, la rate in pé tomat, la, zoignon. Ouais. I fé in rougay èk bann kabri la, la pa mèt tout dan marmit la. Ah, dakor. Alor, sa, sé la tradision malbar dan lo sid, sa, hein ? Mi pans ke oui. Ah ouais, ah, ou té koné sa, ou ? Bin, ou lé dan lès, ou koné pa. Sé koi, di amoin ? Hein, tradision malbar, landmin sèrvis, la. Hein, i fé rougay kabri. Non, rougay kabri, mi koné pa. Ou koné pa ? Non, mi koné masalé kabri, rougay, non. Rougay kabri, ou koné pa. Non. Bin voilà. In pé fé sivé osi. Mé in pé fé sivé osi. Landmin osi, té fé sivé ? Mé sivé, landmin osi, fé sivé. Landmin osi, té fé sivé ? Oui, landmin osi, fé sivé. Ah bon ? Ouais, dakor, alor. Hein ? Mé, hein, la trip, tousa, té manz koi, landmin, sa ? Oui. Oui, mon landmin, la tèt, tousa la, mon landmin. La tèt osi, manz landmin. Landmin. Hein. Lo méyèr landmin. Ah, lo méyèr. Oui. Hein, avèk brinzèl dedan la tèt. Oui, avèk brinzèl. Ah. Pa tout i mèt brinzèl dan la tèt. Hein, mé in pé i mèt koi ? In pé i mèt pa, i mèt pa, in pé i mèt pomdetèr. Pomdetèr osi dan brinzèl ? Dan la tèt. Bin, néna moun la, vien sa, vien sa, vien bat karé. Vien, ouais, di bonjour, di bonjour. Voilà. Ouais. É té fé koi ankor landmin sèrvis konmsa ? Landmin sèrvis, fé plito sivé ou sinon kari, kari kabri. Kari kabri, voilà, hein. Voilà. Donk la, nou sa fé kari kabri, hein. Rougay kabri. Rougay, rougay, rougay kabri. Sèl, poiv, sitron, avèk lo tin. Mé kan néna sitron dedan la, ou pé apèl ali in kari ? Ah, mi pé pa réponn aou. Sa fé koz demoun ankor la. Talèr, moun va di konmsa, ouais, sé in kari, bien, masalé, sa fé. In rougay. In rougay. Mé apré, in rougay, shakinn na zot fason de kuiziné. Voilà. Dan lé kat koin de lil, bin, na plizièr fason de kuiziné. Ouais, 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 ouais. Mé pa la pou kritik la kuizine, di moman ke lo gou lé bon. Bon, ou lé pa konm lézot, i kritik. Non. Non, mé pa la pou kritiké, parske èske lo mien lé bon apré ? Ouais. Èske la fason mi fé lé bon ? Ouais, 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 ouais. Hein ? Sé la finalité de la shoz ki fé bon. Richard, da ali lo sekré. Lo sekré, Richard, néna sé demoun la poin la. Richard, pou zépis la, li la pa bezoin dozé, li. Li lès zansèt gid son min. Ah bon ? Ba, lé bon, la, li fé karèm avan. Non, non, parske la, li kuizine isi, mé li fé karèm avan. Bien sir. Hein ? Épi la, li fé karèm, ziska lindi. Ziska lindi. Ziska dimansh. Eh oui. Ziska dimansh. Mé Farid i gout la. Voilà, voilà, hein. Sa, sé la baz, sa, hein. I fo fé revenir le volay dabor, touzour, hein. Ah oui, touzour. Ouais. Pou gingn la koulèr. Pou gingn la koulèr, hein. Voilà, hein. Pou gingn la koulèr. Sa mi mèt in ti pé poiv. Le poiv ? Oui, konm mi asézone touzour avan, moin. Ou asézone touzour ? Oui. Ah. Sèl, poiv, alor ? Oui, sèl, poiv. Ke sèl, poiv, hein ? Oui. Mé bon. La, ou itiliz poiv moulu, mé ou noré pu itiliz poiv konkassé osi. Hein ? Oui, lé dé parèy. Lé dé parèy ? Oui. Ah bon, hein ? É sèl osi, ou itiliz sèl fin ou la, alor ? Ba. Hein ? Mé ou noré pu itiliz sèl, gro sèl osi. Dan le ba, i itiliz plis sèl fin. Dan le sid, i itiliz plito sèl fin ? Ba. Ah, dakor, alor, bin, lé bon, alor. Ok. Mé i fo bien dozé sèl fin, hein ? Ah oui. Sèl fin, lé trèt, sa, hein ? Non, pa tro. Ah bin, trèt, non ? Pa tro, pa tro. Pa tro trèt, alor. D'avoir l'habitude. Ah bon, fo avoir l'habitude. Ba. Dakor, alor. Lé bon. Sa fé luil dedan, alor. Hein ? Ba, kabri pa asé gra. Kabri péi, koné, la pa la grès, sa, koné. Pa la grès, hein ? Ba oui, ba. Pa in gro kabri boyar. La, sa fé frit ali in ti pé, ou la, alor, hein ? Sa i rann son ji. I rann ankor son ji, alor. Ah oui, sa kabri fré, sa. Ouais, ouais, ouais. Kan li rann son ji, mi gard, mi rajout dolo apré. Ouais, ouais. Mi kui, apré mi rousi. Apré ou rousi ali. Ouais. Hein ? Kan pa fé dolo dedan, mi mèt sa dan lé zépis. Ah ouais, dakor. Voilà. Èske ou la konèt bann barb ? É la, le poulé, la, i revien touzour. La, ou rajout lé zoignon dedan. La fine bien frit, le poulé, la, hein. La fine bien frit. Ou fé pa frit ali bonpé, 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 hein. Non, pa bezoin. Apré, zépis i rant pa bien dedan. Ah, zépis i rant pa bien dedan. Hein, sa ankor in dézièm lékol, sa, hein. In dézièm lékol, hein. Oui, bin. Néna in pé de konmsa k'i fo, i frit bien, in pé de konmsa, moin bien. Oui, bin, nou sé in nouvèl zénérasion. É Malbar, dan le sèrvis, i fé mèm pa frit, hein. Non, pa tout fé frit. La pa le tan. La pa le tan. La pa le tan dan le sèrvis, hein. La, zordi, in ti pé le tan. I fo in ti pé. Lay, le tin. Lay é le tin. La, ou la mélanz lay avèk le tin, alor, hein. Bin. De sèl pou romèt, la ? Si, fini. Ou va mèt in pé de sèl pou la fé revenir ali. Bin. N'est-ce pas ? De sèl, poiv é in ti pé le tin. Bin. Voilà, sé sa, hein. Lé krevèt, la ? Ba, sa fé revenir lé krevèt ? Krevèt, é konm mi di, mi fé lé krevèt avèk le krab avèk. Ah, lé dé ansanm. Sé bon. Sé bon. Ah, le krab té fine nétoiyé talèr, hein. Lé krevèt lé la. Oui. Lé krevèt avan é lé krab apré, hein. Ouais. Ou va mèt lé dé an mèm tan, lé dé lé osi dir, hein. Hein. Apré, kan mèm, sé zamé lé dé, hein. Ouais. I fo li rann in pé son lo, li, hein. Ouais. Bien. Sé bon. Lé krab dedan, hein, an mèm tan. Ba. La, sa asézoné, oui. Ouais. In ti pé de poiv. In ti pé, ouais. Sèl osi, hein ? Ouais. Ouais. É dan le sid, ou èm bien travay avèk sèl fin, la, konmsa, la ? Oui, apré, moin, mi préfèr, mèm préférans sèl fin. Ah bon ? Parèy, oh. Sa, i pran bonpé zépis. I pran bonpé zépis. In pé krevèt, in pé krab, i fé in kari avèk. É sé la lé tipik de Tèr Sint, sa ? Ba, tipik de Tèr Sint. Tipik partou. Ah, dakor. Bon, nou lès ali zèt son ji, ouais, rouji, é apré nou rousi. Ah bon. É ou koné sa, ou ? Non, du tout. Donc, du coup, une découverte. Ouais. Je vais essayer de prendre la recette pour refaire à la maison, mais ça a l'air bon. Ah bon ? Ouais. Hein, qui n'a idée de mélanger des crabes avec des crevettes ? Ben, première fois que je vois ça. Ouais. Sa ti rès dan le frizidèr, sé in kari landemin siklone, sa, non ? Le kouran la koupé dan le frizidèr, la, hein ? Ah ouais ? La, bah oui, i fo kuiziné vit fé. Bah oui. É donk, ou pran tout sak néna dan le frizidèr pou fé in kari avèk. Fé kari pêcheur. In kari pêcheur, voilà. Ouais. Un petit peu comme la bouillabaisse à Marseille, elle était créée. Oui. Hein, c'est-à-dire que quand on avait beaucoup de poissons qui restaient, donc du coup, retour de pêche, quand ils vendent tout, il reste que les vilains morceaux, là, les morceaux, la rascasse, le cong et tout ça, bah, il fait la bouillabaisse avec, voilà. D'accord. Donc là, c'est une bouillabaisse, là, même quand elle passe, elle laisse bouillir et baisser avec. Bouillabaisse créole, ouais, bouillabaisse. Là, tu vas laisser bouillir et puis baisser le feu après ? Non, je crois pas. Là, mi vien oir aou, hein, mi vien oir aou, hein. Entre-temps, na demoun ki lé la, kan fé la rodone aou, kom in stil ou pou koup zoignon la. Eh ben. Ouais, un peu fort. Kari la mèr, fo lé for. Ouais. Là, on met l'oignon dedans. Hein ? Lé bon. La, i fine bien rozi, la. Ben, ouais. Lé bon, alor. Kosa la arivé zot dé la ? Ben, nou fé dé ti magouyaz du matin, du vendredi matin. La, i retrouv in kou la, i fé dé ti magouyaz. Attends, attends, ici, c'est les beautés de Kanal Austral, quand même. Ah bon ? N'est-ce pas ? Hein, d'accord, alors. Parce qu'on le vaut bien. Parce qu'on le vaut bien. Sé in outé. Bon, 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 mi sa oir mon krab, moin. Krab é zoignon é krevèt, hein, dedan. Zoignon pou linstan solman, avèk sèl, avèk poiv déza dedan. Hein ? Ouais. Mé bon, ou la vi kosa néna la, hein ? Ah oui, apré mon kari poison, in ti kari krevèt alor, èk krab, hein, n'est-ce pas ? Voilà, exactement. É sa, sé pi sa pou mèt ditou dedan. Non. Hein ? Non. Sa apré, lay, zinzanm, piman, hein ? Ouais. É laba, sa mèt in pé safran avèk. Sa mèt tomat osi, mintnan. Dans le cabri ? Non, dans la. Ah, dans la. Cabri, non, ouais, apré, la. D'accord. Sé bien kui. Ok. Tomat dedan. Parske tomat la, difikilté a kuir. Ouais. Parske sa, tomat sou sèr, sa, sé pou sa. Tomat sou sèr. Tomat kosa ? Sou sèr. Ah, d'accord. Ouais, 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 ouais. Ou koné sou sèr ? Ben, mi koné bien, mé... Ouais, sèr-moi for. Dans tes bras. Bon, la, ou mèt in pé tomat dedan é apré, ou lès ali kui in ti pé. É apré, ou mèt lé zépis apré, alor, hein. Sa mèt safran, zépis, apré, sa mèt safran é zépis dernié, hein. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Julie, technique dans le sud. Technique du sud, parske anou, la, nou mèt avan nout lay, nout piman, nout zinzanm. Ouais. Mèt safran ? Mèt safran osi, ah, bien évidemment. Dernié. Hein, azot osi, koman zot i fé, zot, di amoin in ti pé. Anou osi, nou mèt nout lay, nout zoignon, nou rousi, é apré, nou mèt nout tomat é nout safran. Hein, mé i pé fèr a lanvèr, i pé fèr a lanvèr, i zèn pa, lo gou parèy. La finalité, sé kan i manz lé bon. Oui, la finalité, sé d'èt an bon konpagni pou manzé. Voilà, é ke lé bon osi. É ke lé bon. Parske imazine, ou lé bon konpagni é lo manzé lé pa bon, koman ou fé ? Ben, nou, eskiz anou. Ah bon ? Ou sa kit la konpagni, ou sava ? Ou kit la konpagni, ou sava. Mé bon, alor, ok. Ah, azot osi i fé parèy ? Moi, je mets tout avant, moi. Je mets tous les épices avant et après, je mets le reste. Après, on roussit, alors, hein. Julie, ou la vi, hein. Donc, chacun, i fé à sa façon. Ça, c'est la cuisine du Sud, apparemment, mais, non, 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 bah, on a aussi du Sud à côté, là. Non, là, ça, c'est la cuisine du Sud de Richard. Ah, bah, en tout cas, comment monsieur li rakont amoin, moin, mi trouv ke lé bien osi, sa fason de fèr, hein. I apèl Richard. Excusez-moi, Richard. Vas-y, Richard. Bon, Calix, sa va bien ? Lo ri lé su fé, Jean-Claude. Lo ri lé su fé ? Ben, ou la mèt lo marmit su fé, alor ? Ou fine mezir lo, tout la. Ah, sé pa moin la fé, sé li la fé. Hein, li va rogardé. Ah, ou la mèt su fé, li va rogardé. Ou mèt pa pèr, atansion, sali aou la, konmsa, la, pou la, pou travay, moin. Ah bon ? Ben, akoz ou bien, ou bien konmsa pou travay ? Eh, lavé rienk sa mèm té repasé. Ah bon, dakor. Bon, nou atann kui in pé, apré mèt lé zépis apré, hein. Nou atann kui é apré, oui, kosa ou di amoin, ou sa mèt zépis lot koté ? Bon, bien, mi vien lot koté, alor, dan lo kabri. Sa, sé lo kabri, hein. Sa mèt in pé zépis dedan. Mèt in pé zépis dedan, anfin, zépis, ou mèt zoignon dabor. Hein, talèr, ou fine mèt sèl, poiv, silon, avèk lo tin. Sé sa lo rougay kabri ou la di amoin la, alor. Ben oui, sé sa, lo rougay kabri. Sé sa, lé mistèr, lé mazik konmsa la. Ouais, rougay kabri, rougay kabri, hein. Ben, é voilà, sé in gran konésèr de sa. Ben oui, bien sûr. Regard sa, mon koukou, sa néna. Ah bon ? Ben. Mé li an karèm la, tu vois, moin, mi konsèy fé karèm pou ni fé kui manzé si Kanal Austral. Ah, ben, lé super, bien sûr. Oui, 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 oui. Ouais, ouais. Ah, génial. Lé bon, la, lé bon, ou la tir in morso zinzanm dedan, parske ou la mèt in morso zinzanm pou ke li kui in ti pé plis la viann, pli rapidman, hein. Le gingembre, quand tu mets comme ça, il permet d'attendrir le cabri, c'est ça ? Voilà, voilà. Hein, mé lo kabri lé in pé dir. Sé pou sa. D'accord, ok. Ouais, d'accord. La, lé tomat, hein. Oui. É zépis, ou rajout talèr, ouais, lay, oui, sa, justement. Sa rajout tout de suite, hein. Oui, li rajout tout de suite. Li rajout tout de suite. Bah. Donc après, ou lès tout mijoter, en fait. Ouais. C'est comme, comment on dit ça, ou quoi, d'habitude, i fé la ? Comment on laisse mijoter ? C'est un ragoût, pas comme un ragoût, mais quand on dit là, comment on dit ça, ou... Mi koné pa, moin, toi. Si, la, ou mèm la, ah, mi di pa sa, moin. Ah, non, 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 mi di pa sa, moin. La, poukoi ma mèt tout de suite, kom tomat, li gingn kui in ti pé dolo. Ouais. On va mettre un peu ça. Mèt safran dan lo rougay, alor, hein ? Oui. Apré, la, on va critiquer. Ouais. Ben, lésé, fo kozé de tout fason. Ben, in pé va di konmsa, i mèt pa safran dan lo rougay. Oui, hein ? Ben, in pé va di, mèt. Ouais. Mé pa la bonpé de sa. Ouais, ouais. Voilà. Kan sé in rougay kabri, i fo mèt in ti pé de safran pou donn la koulèr. Mé disons, sé in kari kabri apré, non ? Sé in kari kabri. In kari kabri. Kabri, on va dire in kari kabri. Kari kabri. Voilà. É bon. Ouais. In pé safran, la. É oua, sé malbar, in, i zoué pa èk safran, li, in ? Ah, mé mi èm sa, moin. In ? Ah, mi èm safran osi. Ouais. Malbar, sé vré. In ? Ah, sa, sé vré. Ah, sa, sé vré, non. Ankor, alor. Alé, ankor, alé, alé, mèt. In ? Parèy dan mon kari poison rouz, mi lavé bien mèt safran dedan. Ah non, mé ou fé pa èk safran konm nou. Ah oui. Sa i mèt in zoli koulèr, in. Ah oui, sé sa, sé la koulèr. Ah, piman, zinzanm. Ah, piman, zinzanm, in. Ouais. Sé bon. Bien, voilà. On voit la couleur, Jean-Claude. Zoli koulèr. Lé bon, in. Bèl koulèr, bèl masérasion. Pétèt razout in ti pé dolo, mé pa bezoin. Ah si, fo mèt dolo parske lé in pé dir, in. Ah, sé sa, fo mèt ankor in ti pé dolo pou kui bien. É la, ankor, ou la fé masalé dedan, fo masalé. Ah, la, lé bon, la. An fèt, le rougay, sé, non, mé sé in kari san masalé. In kari san masalé, tout simplement. Voilà. C'est exactement ça. Voilà. Parske li la mèt in pé silon osi avan, in. Vin d'Dion osi. Non, pa vin d'Dion, silon solman. In, ou la mèt in pé silon avan. Oui. In ? Mèt silon, in, o dépar. Non, ou la pa mèt rien. Sé in rougay, le dir. Sé in rougay. Kaloupilé, la pa mèt in pé dedan. Non, sé in rougay, le dir. Ankor in rougay konmsa, i pé mèt kaloupilé. Mé sinon, sé in masalé. Sé kabri. Razout in ti pé de tin pou kouv ali. La, sa i kui apré. Bon, alé, bon, alor. Parfait. Apré, la kui. On peut laisser. In ti pé dolo la, parske i fo alé kui. In ? Ouais. Safran dan le... Oui, oui, parske sa, é li zoué pa èk safran, li, in, ou la vi sa ? Oté, li mèt in pé. Ah. Ou noré di, moin, mi mèt in ta, mé ali lé pa dèrnié, li, in. Ah, ouais, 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 ouais. Sa kari la mèr, sa. Sa kari la mèr, kari la mèr, pa de safran, alor. Voilà. In ? In bon gou safran dedan. É mèt in ti pé de sitron osi dedan, ou pa ? Non. Pa de sitron. Moin, mi èm bien mèt in ti pé de sitron dedan. Ah, i donn in bon gou. Dakor, sé bon. Ok. La, ou razout lay, sétadir lay, le zinzanm avèk piman. In ? Ouais. Lay, zinzanm, piman. La, ou fé konm malbar lontan. Ah oui. In, ou trap pilon, ou pèrd pa rien, ou mèt in pé dolo dedan. Sé sa lé méyèr. É apré, li rès dan son kari. Sé sa ki donn de la savèr. Ah bon, ah bon ? Alor. Sé bon ? Tro bon. Tro bon. É plis ke bon. Plis ke bon. Talèr nou fé in ti big up ansanm. Bien sûr, bien sûr. Fo, na lontan pou k'ou fé in ti big up, in ti live avèk mon ti Milia. Ah bon ? Ah, nou dé, ouais, inkièt pa. Sa va, in ? In ? Ah, la, sa i kui in ti pé. In, parske le krab, fo li kui in ti pé osi, in ? Voilà, sé bon. Sé bon. Sa va kui, in ? Ou mèt le ri si fé d'boi, alor. In ? Konm malbar lontan, té fé. Konm malbar lontan. Mé bon, de ri si fé d'boi. Voilà. Ah, lé gayar. Poulé la, té fé kari poulé. In ? Kari poulé la, le ti piman lé la. In ? Ah ouais, lé zoli, lé zoli. Bin, in ? Zoli. Éséy fé. Lé bo. Éséyé. Ouais. Alor, sa fé in pé lanti. Ah, ou sa sé lanti alor ? Ah, bin, sé bon. Sé éséyé. Sé éséyé. In ti pé zoignon dan luil. An plis, i fé d'boi. Ouais. Atann, la, pou resi le gran, mèt in pé safran, alor. Oui, in ti pé safran. Ouais. On mèt zoignon, lay, safran. Ouais, le tin. Avèk le tin, voilà. Sé tou. É de sèl osi. Apré. Ah, de sèl apré, alor. Apré. Dakor. Sé bon. Ou gingn mèt safran dan le grin ? Mi pran mèm pa le tan de réponn aou. Ou mèt safran dan le grin ? Puisque bien évidemment. Ah bon ? Ou fé koi, sa, tu veux que je te fasse parler ? Ben, je vais te faire parler. Lé zoli la koulèr, regard. Vien voir, vien voir la koulèr, regard. Lé zoli la koulèr. Mi mèt tout sa. Mèt zinzanm osi alor dan le grin ? Ah, mi èm pa sa. Ah bon ? Mi mèt pa. Ah, mèt pa. Non. Pa dan mon grin. Sa sé le kamaron, sa, in ? Voilà. Bien rouz, in ? Bien rouz. In ? Il faut, à souhait. À souhait ? Ouais, on est bien. Sé pa si. É bon. Poukosa ou ri mon zoignon vèr ? Sa ? Poukosa ou ri mon zoignon vèr ? Parske mon zoignon vèr i komans pousé, moin la parti koupé. Voilà, on ne dira pas plus, mais voilà. Mais c'est bien. Lé bon, la, asé. Oui, nou asé. Nou asé, hein ? Nou asé. Alors, est-ce que lété dur pou alé koupé, hein ? Dans cette jungle. Voilà, in ti pé zoignon vèr dési. Hein, nora k'in ti pé pou lo kabri apré linstan, alor. Oui, nora ankor in ti pé. Alé, bon, alor, ok. In ti poigné pou li dedan, la. In ti pé zoignon vèr par dési. Hein ? Voilà. Zis fé zoli. Lé bon, hein ? Ou la fé la sos, lé bon. Hein ? Hein ? Bin, lé bon. I voi, la shapèl oblizé étinn lo fé, ou, hein ? Hein ? La oblizé étinn lo fé, ou ? Ah, non. Hein ? Non ? Alé, bon, ya. Ouais, sa tien, la sos, bin. Tiens, Aline, mèt ali laba. Lé bon, ya. Bon, nou manz. Nou va manzé apré, la. Alé, parti. Ouais. Zoignon vèr. Ti toush vèrt, hein. Ti toush vèrt, pou la boté. Pou la boté. Fé sa bien, fé sa bien. Ah, fé sa bien, li, bin. Voilà. Ou i èm bien lé bifé konmsa, hein ? In bifé malbar, konm i di, hein ? Convivial. Hein ? Non, pa tro malbar, kréol. Non, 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 mé la vi kosa néna isi konm pla, la, Malo. Sa va, hein ? Oui, sa va. Na kékshoz ou manz la ? Hein ? Na kékshoz k'ou manz ? Moin, poulé. Ou manz poulé ? Oui. Avèk krevèt ? Ah non. Krevèt, manz pa, alor ? Hein, manz poulé, alor. Alé, bon, alor, lo poulé, la, hein ? Ou in ti pé lanti osi dedan. Voilà, sé sa. Lé bon. Mèrsi. Lé bon, alor ? Bin la, mi sèrv azot, lé bon. Zot travay fini. Ah, moin, dernié, moin. Pou voir si i rès. Si i rès, la, mi pran. Bon, tout lo moun sèrv azot. Ouais. Hein ? Ah, nou kuizinié moin dernié. Bon, dernié, sé normal sa, hein ? Ah oui. É sa va manzé ? On va manger, ouais. Hein ? Bin, alé, alé, on va manger, hein ? Hein ? Alé. Bon appétit. Merci. Ou ariv an rotar. Bah oui. Zis mèt lé pié su la tab. On met les pieds sur la table. Le travail tout fait. Bah oui, hein. Ah, bah oui. Hein, faut bien qu'il y en a qui bossent, hein. Bah oui, on voit. Bon, mais bon appétit. Merci. Bon, ok. Bon, ah bon, la, néna fo manzé, hein. Ah. Hein ? Krevèt avèk, Avèk dé krab dedan. Krab dedan. Hein, mé koman i apèl sa, normalman ? Ah, mé koman ? Parske kan néna la mori, zaron, avèk, bin, néna lo kouzin, néna la kouzine, la, sa lo matant èk la tant, non ? Sa bann fami, mèm sa, hein ? Dé fami, sa. Lo matant èk la tant. Bin. Hein, lo tonton èk la tant. La fami krustasé. La fami krustasé. Ah, bon. Ouais. Ah, ouais, ouais. Mé bon apéti. Mèrsi bokou d'avoir invit demoun manzé. Mé bon. Épi, bin, osi bon apéti. Mé bon. Isi, Kanal Austral, magistral. Big up Kanal Austral. Ah. Hein, un petit peu de vin, parce que quand on dit de l'alcool, c'est le vin ici. Parce que là, nou voi Patrick Abatal sèrv du vin, là. Hein ? Un petit verre de vin, non ? Ah non. Pourquoi ? Momon, papa i gard ? Ah non, pa sa. Bon, pa i gard télé. Bin, pa i gard télé, mé fé in big up, donk. Bin, fé big up pou la fami Snapin. Ouais. É in ti pansé pou Dada parti tro to, té èm bien gard lémision. Ah, zordi, bon, dèryèr in ti omaz. Mé bon, in ti omaz pou li, alor. Mé bon, mèrsi bien. Mèrsi bien, oh, mèrsi bien. Hein, lé bon. D'avoir invit anou. Lé bon, alor, ok. Alé. Ben, c'est quoi ça, tu manges là ? Du poulet, toi ? Oui, je mange. Le poulet, c'est trop bon. Le poulet, c'est trop bon. Je dis, mais on mange des crocs de crabe, là, Ah non, on a tout testé. Ouais, mais comment ça fait pour enlever ça dedans, après ? J'ai pas la pince à crabe. T'as pas la pince à crabe ? Mince alors, hein. Aïe, aïe, aïe. C'est quoi une pince à crabe ? Bon, ben, écoute, on verra bien. C'est quoi une pince à crabe ? Hein ? Eh ben, le crabe, il a des pinces et il faut une pince pour enlever la chair dans les crocs, dans les coques. Non, en fait, ça casse la coque et après, on enlève la chair. Voilà, exactement. Voilà, ma chérie. Bon, la Calix osi, tann sèrv ali, la. Hein, bon. Moi, des pattes crabe. Pattes crabe ? La patte crabe. Attention, hein, c'est pas avec la patte volaille, volaille i fé zanfan, mé avèk la pat krab, la, i fé pa zanfan, sa, hein. Fé pa sa. Non, i fé pa. Ouais. Bon, Julie, nou sava, hein ? Oui, nou sava. Nou retrouv la prochaine fois. Nou retrouv la prochaine fois pour une cuisine, comme d'habitude, hein. Et comme d'habitude, sur Kanal Austral, faut pas changer. Sur Gard bien mon kari poisson. Sur. Dis bien. Sur Kanal Austral. Ouais. Comment tu dis ça, toi ? Tu dis ça bien, dis bien là. Sur Kanal Austral.